Vaya diferencia, ¿no? Ya, la costó, pero lo hizo bien. Que lo entendí mal, que no sabía. ¿Qué fue? Venga, Marta, fuerte, venga, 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 venga. No, no lo sé. Ostras, la segunda. 9,93. Mira, la segunda. No sé si, mira, la segunda. Pero está bien. Muy bien. Ya, acelera ahora, acelera, acelera, acelera. ¿No? Sí. Uy, muy igualadas están estas. Uy, muy igualadas. Uy, qué igualadas. No, qué va, ni de coña. La de Rosa, decía yo. Está muy buena pinta la de Rosa. Y con diferencia. De la última, ¿no? Con diferencia. Esta, mira que pille, joder. Mira, además parece saltando. La cabeza de ella, los peces de aquí. Manda cojones. Mira, esta está muy dura, yo creo. Sí, pero es que luego... No, no, no está muy dura. No, no, no está